Basipaik gawak. Marpati batalua ijau tibo di lantai pacah balah. Lukonyo ati bukan dek pisau antah dek galatiak ujuang lidah. Bukan tamilang mangulam pai, tamilang pangali paguburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamakan. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek gadiangnyo, manusia tadorong dek ebat, santiang sarato rancaknyo. Sabalun sanak mancari minantu, piliah minantu nan lai sumbayang. Ih, talamah! Kok dibueknyo nak ketek tu beko, dek Allah mangecek beko. Beko, aina Allah sholat. Si ayah ni kan. Oh, apak manyuruah awak sumbayang, apak ni sumbayang lah. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tugas awak maajaknyo, ajak kawan ka surau, ajak anak ka surau, ajak anak sumbayang, ajak mapulai awak ka surau. Jan awak jo ka surau, ajak mapulai dulu urang jaleh. Ha? Ah, lai diajak namuah tu kaki payah lah lai. Ayo, urang jaleh, awak lah awak, ah. Ajak. Ah, takah tu ndak bosan maajak doh. Tapi kalau ndak baajak-ajak, ah, tu jahek awak namo. Ah, kalah baajak. Ah, ndak juo doh. Ah, bisuak ajak liak. Bisuaknyo ajak lo liak. Ah, ndak bosan-bosan. Jan sampai tigo kali, sampai mati, eh, ajak. Ah, tu. Batua takah itu, ibu bapak. Tu mah sabab yang iman ko hak Allah maagiah kasiahnyo. Tugas kito maajak. Ka baa dek kito mamaso urang untuak baiman, untuak baibadah, ndak bisa doh. Tu karajo Allah. Tu mah contohnyo Nabi Nuh kapado anaknyo. Nabi ayah kapindiang anaknyo. Kapia mangasiah. Ah. Tu mah Nabi Lut kapado istrinyo. Tu mah Nabi kito Nabi Muhammad kapado pamannyo. Bahkan sampai nazak paman ko mah, alah digoroh-goroh ko. Angoknyo lai, ah, kecek Nabi kapado apak ko. Onde pamanku, bacolah kalimah la ilaha illallah. Nyo manggelek. Diulang liak, "Oi pamanku, di ambua nan saambua, di angin nan batiuik, di ombak nan saombak, baco jolah kalimah la ilaha illallah ko, Pak, oi." Indak, iyo rancak agamo Muhammad, pakai surang. Den tetap jo agamo den. Katiko tu maningga pamannyo ndak mambaok iman. Ah, tu makonyo nyo doaan paman tu dek Rasulullah. Sahinggo Rasulullah, paman alah maningga ditegur dek Allah, "Innaka la tahdi man ahbabta." Wahai Muhammad, engkau ndak bisa mangasihi urang, manunjuki urang yang kau kasihi. Walakinnallaha yahdi man yasha. Tatapi Allah lah yang akan manunjuki urang yang Nyo kehendaki. Nah, iyo doh. Tapi bosankah Nabi maajak pamannyo? Indak. Ndak bosan-bosan diajak taruih. Ndak bisa kini, bisuak ka. Ndak bisa bisuak, minggu ka, bisuak ka. Ndak bisa minggu bisuak, bulan bisuak ka. Ah, ndak bosan-bosan. Lai jaleh tu? Nyo tipe wak ko mah ado ndak ubah takalam ko dijadian Allah. Ado tipe urang ko tipe mantimun. Sudah batanam, bara mangko ka babuah? Ah, 3 bulan. Ah, baru babuah. Ado tipe urang ko tipe karambia. Sudah batanam, bara ka babuahnyo, bara tahun? Bara? Ah, 7 tahun, 10 tahun. Ado tipe urang ko tipe durian. Sudah batanam, bara ka babuahnyo? Ah, kadang 12 tahun. Ah, lamo. Ado tipe urang ko tipe kapunduang jantan. Ah, ndak babuah aja lah. Ah, jadi ndak ubah takah alam ko tipe awak dijadian Allah. Ado yang diagiah tahu setek amuah capek. Ah, diajak bisuak-bisuak agak lamo ge baru amuah. Ado tu ndak amuah-amuah. Ah, tapi bosankah kito untuak maajak? Eh, indak. Tapi alhamdulillah lah, yang kito ko lai jo ka surau dituntun Allah. Alhamdulillah. Kemudian salawat besertakan salam, tidak lupa kita hadiahkan kepada pucuk pimpinan umat Islam sedunia. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadhar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Hidup di mana? Siapa yang mengamal silsilahnya Rasulullah akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala anak cucu-cucu yang soleh. Ah, lai dapek amak tu. Apalah tu, minta ka guru awak. Ah, ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, pabanyak pulo salawat kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, kato Nabi mah, dari Sayyidina Ali, "Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alaihi." Urang yang pilik adolah apabilo disabuik namo ambo di dakeknyo, kato Nabi, "falam yusalli alayya," inyo ndak amuah basalawat ka ambo doh. Ah, urang pilik kajai balapik. Ndak tantu jo ado lo nan pilik, Mak. Bukan ndak tantu nyo ado lo nan pilik, tantu dinyo manfaat salawat tu, Mak. Pi maleh salawat. Yang acok disabuiknyo anak bininyo, acok disabuiknyo pulainyo. Ah, yang Nabi ndak takana-kana dinyo nyabuik tu. Abih tu di akhirat maruah sapaik Nabi. Nak banyak urang takah tu, Mak. Mali ndak pelo makan nak lamang. Ha, tu pabanyak salawat ka Nabi. Kok salawat awak tu banyak. Ma tu batigo nan malahian yang. Kok salawat awak banyak. Kan rancak, Mak. Ah, nan dapek tolong iriangnyo. Yang indak dapek, oh, jan nangayo ngari-ngari muncul ka tangah-tangah dapek lah, kata. Ah, yang tak pilihan ni aja. Shalli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasulin, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasulin, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana, ya Habibi, nantikan kami di kemudian hari. Jikalau tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Jikalau tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Jelas, wah. Malah suah pada misa mulai. Malah suah misa mulai deh, jamaah. Batambuah. Rang Piaman mambuek baju, baju dibuek langan panjang. Kok sanak mancari minantu, piliah minantu nan lai sumbayang. Jikok sanak mancari minantu, piliah minantu nan lai sumbayang. Ih, tadanga! Kau tu sumbarang jo minantu, eh. Inyo mancari surang. Wah, lah payah lah, ya. Kadang kini yang ditanyo, a karajonyo, a polisinyo tu indak. Ah, lah karajo surang yo alun, lah barencek kadai. Kok gurunyo lah PNS alun, ali taba pitih. urang nyo kini sumbayang ndak sumbayang, ndak tantu di inyo tu doh. Patuiklah katiko malayan cucunyo bakaja-kaja di ungku. Ku, ku, ku. Ato. Cucu awak lah lahia, Ngku. Yo lahia, syukur lah tu. Syukur yo syukur, Ngku, tapi sampai kini alun baazan lai. Ha, dibawo ungku azan ka rumah sakik. Ungku ko kok azan ka rumah sakik, angek atinyo tu. Di surau azan lah kariang karang tu azan ndak dapek apo-apo. Rumah sakik azan sakali azan 50 ribu. Latak jo lain nak urang sahari tu 10 urang lah bara pitih ni mah. Ah, nyo mah yang ditakuikan dek ayah. Di dalam kalimah azan tu ado maajak sumbayang. Ayahnyo ndak sumbayang doh, Pak. Ah, yang apaknyo ndak sumbayang doh, tu mangko takuiknyo maazan. Ah, diazanan beko, kok dibueknyo nak ketek tu beko, dek Allah mangecek. Beko, "Hayya 'alas shalah," cek ayah kan. Oh, apak manyuruah awak sumbayang, apak ndak sumbayang doh. Ah, takuiknyo, ah, tu mangko ungku disuruah rumah maazan. Ah, baru diazan. Diazanan lupo anak ketek tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baibu-ibu, oi nak, kok gadang engkau bisuak, Allah juo nan gadang. Beko sampai beko, "Asyhadu an la ilaha illallah." Baibu-ibu, anu apak, kok kapalo anak jo, Pak, bisuak cilai ah. Ah, baibu-ibu, ah, beko, "Hayya 'alas shalah." Oh, nak, bisuak tu kok sibuk, anak, bara nak sibuk iduik di dunia ko. Ah, tunai itulah panggilan Allah. Tanam itu dari hati ka hati. Dalam muluiknyo, "Hayya 'alas shalah," di ibu-ibu tu. Ndak diariak gadang je, nak. "Hayya 'alas shalah!" Ah, tapanggil anak beko. Ah, bilang ni tuan. Ah, tu. Ah, tu nan dicamehnyo. Tu mangko cari minantu tu nak sumbayang. Yo. Ah, kalau minantu nak sumbayang, beko anak awak dibawo nak sumbayang. Ah, ni jadi mak ko. Bisuak ko kalau mancino pulai, mak tanyo kini sumbayang ko. Ya. Ndak pikihnyo tanyo dulu dah. Jadi, ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, pertamo, yang ambo hormati pengurus surau, para-para jajaran surau, pengurus-pengurus surau, yang ambo hormati alim ulama, duduak dalam camin kitab, tagak basandi jo agamo, tahu di halal sarato haram, sah sarato batal. Pandai bahadis jo badalia, pandai matan jo makna, kok nahu usah dietong, kok saraf usah dibilang, ilmu pekah mayie sakali. Umpamo sumbuah bendang dalam nagari, palito nyalo dalam kampuang, cahayo bak matoari, taranglah alam kasamonyo. Salanjuiknyo yang ambo hormati angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang. Ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito, umpamo kayu gadang di tangah koto. Kok ureknyo tampek baselo, kok batangnyo tampek basanda, kok dahannyo tampek bagantuang, kok daunnyo tampek balinduang dari kapanehan dan kaujanan. Salanjuiknyo, ambo hormati ibu-ibu bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang. Salanjuiknyo, ambo hormati para-para pemuda, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, parik paga dalam kampuang, panahan maksiat dalam nagari. Salanjuiknyo, yang ambo hormati para-para pemudi, sunting negara, di dalam Minangkabau disabuik ramo-ramo ranah Minang. Bakutiko nan mangko nampak, basamo mangko kalua, urang di limanan mangancaliak. Ibu, bapak, kaum muslimin wal muslimat pado umumnyo, pado khususnyo kito yang ditahan di lantai, yang disingkok di atok, yang dipaga di dindiang, dari muko sampai ka lakang, dari ketek sampai nan gadang, dari gadih sampai nan bujang, dari kuruih sampai gapuak gadang, ambo hormati sadolah. Ambo hormati. Sadolah. Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, partamo, ambo manyusun jari sapuluah, manakuakan kapalo nan satu, macuangkan lutuik nan duo, minta maaf kapado ibu bapak. Di dalam ambo manyampaikan beko dek banyak ragu, dek lamo lupo datang. Manusia basipaik kilaf-kilafan. Lunak kecek ambo kareh tibo di ibu bapak. Lain lubuak, lain ikannyo, lain padang, lain ilalang. Singkokkan pintu, kanakkan janjang. Bari maaf ambo talabiah dahulu. Baa dek kito nan basamo ajo ah. Sebab, ambo nan indak cadiak pandai, alim bukan ulama tidak, pangalaman bintang-bintangan tahu sakadar jo manyimak. Sakalai ambiak ka Silendang, pambawo anak turun mandi ka Turap ka Tarawang. Jo adaik ambo mangapalang, jo syarak jauah sakali, ilmu takurang-kurang. Dek maingek kato Nabi, "Balighu anni walau ayat," sampaikanlah kebenaran itu walaupun satu ayat. Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di dalam satahun ado bara bulan? 12 bulan. Di dalam satahun tu ado 12 bulan. Di dalam 12 bulan tu, ibu bapak, kato Rasulullah, ado ampek bulan yang mulia, yang tigonyo baturuik-turuik, yang cieknyo agak bagencek tibonyo. A tu bulannyo, partamo, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Agak bagencek, sudah tu ciek lai, Muharram. Kini kito alah tibo di bulan Muharram. Lah tamasuak bulan penuh berkah, bulan penuh kemuliaan. Lai sanang ati awak? Iyo bana. Ah, sanang. Sanang hati sajuak dalam kiro-kiro. Iyo, dek malin ndak tabacokan, dek tukang ndak taukiakan bak mandi di anak sungai. Takah tu sanang ati ndak? Baa takah tu, karano ko bulan Asyharul Haram, iko adalah bulan mulia. Yang mano urang-urang sabalun wak pun lah mamuliakan iko bulan. Yo, ibu bapak. Mangko dari itu, di bulan ko lah, a kemuliaannyo, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi-nabi, banyak nabi-nabi yang basangkuik kapado bulan ko, apolagi di hari 10 Muharram atau Asyura. Bilo Asyura, wak? Bilo mulai puaso, bi? Bisuak. Minggu, Senin, Selasa. Jadi, di 10 Muharram tu, ibu bapak, nabi-nabi banyak yang basangkuik di 10 Muharram. A, pertamo yaitu Nabi Adam alaihi salam. Baa Nabi Adam tu? Nabi Adam, ibu bapak, diampuni dosonyo dek Allah Subhanahu wa Taala di 10 Asyura, diampuni doso. Dijadikan Adam oleh Allah Subhanahu wa Taala di sarugo. Oi Adam, engkau di dalam sarugo, kok ka makan, mintak jolah, a nan katuju mintak akan datang, tapi ciek, wahai Adam, tolong jan makan buah kuldi. Bahkan, katiko tu Adam sadang surang-surang di dalam sarugo, Pak. Bamanuang surang diri, mancaliak di kayu tubi sarugo, nampak buruang baduo. Nampak buruang duo ikua sadang baduo-duo. Panjang caliak Adam ka buruang. Ha, kecek Allah, "Oi Adam, alun takilek lah tanggalam, bulan lah ganok 30. Engkau mamakan ambo lah malulua, engkau manyubarang ambo lah tibo di subarang. Ang nak ka mambini lo kan? Ang nak ka mambini lo kan, Dam?" Alah tahu dek Allah. Iyo, ya Allah. Ah, dijadikanlah Adam nak ka mamintak bini, Allah pun tahu. Ah, langsuang Allah agiah Adam istri, yaitu Hawa dari tulang rusuak Adam. Tu yang Allah, ibu bapak. Allah tahu a nan tabatiak di ati awak, tahu Allah. Ha, sudah tu tapi saketek wahai Adam, yang buah kuldi jan dimakan. Kironyo ibu bapak, mujua ndak dapek dirayah, malang ndak dapek ditulak. Kironyo setan bara nan ka kuaik iman, yang setan taruih juo untuak manggoda kito. Walaupun itu nabi-nabi, apolagi awak, sedangkan nabi-nabi masih diintai dek setan. Inyo bausaho setan mangaduan Nabi Adam. Setan lah tausia dari sarugo tu. Kironyo setan nyo pai juo ka sarugo. Ah, kandaraan setan, ibu bapak, yaitu ula. Ula kandaraan setan. Ula tu batua babiso, ibu bapak. Karano setelah diantaan setan tu ka sarugo, tibo di saja sarugo, tulah sipaik setan. Bara nan elok urang ka inyo, nan iyo tetap jahek ka urang. Ado yang manusia sabana manusia, ado yang manusia hewan, ado yang manusia setan. Baa manusia setan ko, bara nan ka elok urang ka inyo, nan inyo jahek jo ka urang. Ako setan ko. Bantuak manusia itu. Ado yang manusia hewan. Kok elok wak ka inyo, ah, nyo elok lo ka awak. Kok jahek wak ka inyo, ah, nyo jahek lo ka awak. Ko tipe hewan. Ma nan manusia, sabana manusia, ibu bapak. Jahek urang ka inyo, nyo elok jo ka urang. Elok urang ka inyo, nyo elok jo ka urang. Yo toh? Yo, Nabi sorang ado di situ. Ah, Nabi Muhammad sorang ado di situ. Yang dekat tu, ya. Ah, yang dekat tu. Ah, bausaho jo lah kito untuak mairiangan akhlak-akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, tarapek tu yang manusia hakiki, ya, wana. Sabana-bana insan kamil, manusia yang sempurna. Atu lah diantakan setan ka sarugo dek ula, ibu bapak. Lah tibo di saja sarugo. Ha, ndak tarimo kasih setan ka ula. Ha, anyo karaian muncuang ula. Sahinggo babiso. Ha, tu mangkonyo ula babiso. Ha, sahinggo ula ndak bakaki dihukum dek Allah, maelo paruik jo lah di muko bumi lai. Dihukum ula dek Allah Subhanahu wa Taala. Tibo setan di sarugo. Nyo gaduah Adam, ibu bapak. Wahai Adam, sabananyo Allah, wahai Adam, supayo ndak disuruahnyo ang makan buah kuldi ko, supayo ang ndak kekal dalam sarugo ko. Kok ang makan buah kuldi ko, kekal ang dalam sarugo, Adam. Allah ndak pengen engkau kekal dalam sarugo doh. Tu mako ndak buliah engkau makan buah kuldi. Yang Adam tetap kuaik pandiriannyo. Ah, digaduah si Hawa lai. Gaduah, ha? Hawa, kironyo Hawa tagaduah dek setan, ndak langsuang lo doh. Yang Hawa diajak lo udanyo ko. Bang, kok dicaliak buah tu rancak merah. Kok cubo juo senek baa. Ako bahayonyo, Pak. Tadi Adam di setan ndak tagaduah doh, bara nan kuaik dayo setan, tapi dek padusi, patah siku Adam. Patah siku Adam dek padusi, ko bahayonyo dayo padusi ko. Bahayo, Mak. Kadang-kadang lakinyo ketua DPRD, kawan dewan, caliak do sampiang urang barumah rancak, urang bamoto gagah. Ha, dek bini manyabuik tapaso juo. Tapaso manga? Dek padusi juo, Bang. Ya, ah, tagaduah. Dek Hawa tagaduah, Hawa tagaduah dek setan, Adam tagaduah dek Hawa. Baru dimakan buah kuldi tu dek Adam. Pas dimakan buah kuldi, ibu bapak, Adam makan buah kuldi. Pas tibo buah kuldi di siko baru tasentak. Takana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangkonyo kito bajapuik manuruik sejarah. Yang Hawa lah tasasak makan daripado Adam, dulunyo makan daripado Adam, lah tibo di dadonyo tu manjadi buah-buah. Atu manuruik sejarah ambo tarimo. Ah, sudah tu dek mamakan itu ibu bapak, malakukan doso kapado Allah, langsuang tangga pakaian-pakaian sarugo tu sado. Langsuang tangga. Ndak bapakai salai banang, tausia dari sarugo. Jan maanjakan kaki di sarugo, kecek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tausia tacampak ka dunia. Ampek yang maikuik kapado Nabi Adam di dalam Sawi ditarangkan, yaitu kumayan, batu Hajar Aswad, cincin Nabi Sulaiman, tungkek Nabi Musa. Maikuik ka samo Adam waktu Adam diusia dari sarugo. Batulah tacampak Adam. Lah tacampak Adam tu baa lai. Lah malakuan doso baa lai. Oi. Yo lah malakuan doso baa lai. Hah? Kok biasa je? Apo? Oh, manyasa. Manyasa itu minta ampun. Doa Nabi Adam, ah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minaz zalimin. Ah, dapek lah di mak ya. Tapi na, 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 satangah ya. Iyo, tadi ya paduan yang. Ah, iyo. Ah, jadi ya tu, paduan indak ya. Dia tu na tu. Jadi, ha, tu doa Nabi Adam. Artinyo Nabi Adam minta ampun kepada Allah. Minta ampun Adam ka Allah. Saketek malakukan doso, minta ampun kepada Allah. Sangenek Adam malakukan doso dari sarugo, tacampak ka bumi. Kito banyak malakukan doso, kok lai amuah wak batobaik dari sarugo, insya Allah balambin wak ka dunia, balambin ka sarugo. Amak pangana amak ka narako, ya. Kalau awak lai amuah batobaik, ah, dari dunia nan awak ka sarugo, ah, tapi syaratnyo tobaik, ah. Ah, kok Adam tadi mah, sangenek malakukan doso dari sarugo, tacampak ka dunia. Bara mulianyo umaik Nabi Muhammad tu, Pak. Sahinggo Adam iri ka awak. Nabi Musa iri lo ka awak umaik Muhammad. Nabi Musa rela nyo nak, bialah ambo nak nabi ka Tuhan, asal ambo jadi umaik Nabi Muhammad. Ah, bialah jadi nabi ka ambo. Akah tu bana kito umaik Nabi Muhammad. Ha, badoa Nabi Adam. Salamo 40 hari, 40 malam taruih minta doa. Minta doa taruih. Kironyo ditarimolah tobat Nabi Adam. Disampaikan dari buruang, ado buruang saja sarugo datang yang Adam tu lah tahu buruang tu, bahasonyo doanyo lah ditarimo dek Allah, tobaiknyo lah ditarimo dek Allah Subhanahu Wa Taala. Dek mak salamo minta ampun tu, ndak takana makan dinyo. Ndak takana minum doh, minta ampun jo taruih. Kok pulang ka awak, doso batimbun, amalan kipih, nan makan lai batambuah. Buang aia, rasuah. Lalok, ah, bakaruah. Yang Adam indak, sabalun tobaiknyo ditarimo dek Allah, inyo minta ampun taruih, taruih minta ampun. Ditarimolah tobat Nabi Adam. Baru takana dinyo makan, baru takana istrinyo. Soboklah istrinyo, di ma sobok istrinyo? Di Jabal Rahmah. Sobok istrinyo di Jabal Rahmah. Ah, kiro baru takana makan, minta makan kapado Allah. Dulu lun ado lai. Padang pasir dunia data sabalahnyo. Inyo surang iduik dulu. Ah, baru, "Wahai Jibril, iyo, ambo litak. Cubo ah mintaan makan ka Allah ciek." Jadi, pai Jibril ka Allah. "Ya Allah, Adam pengen makan di dunia. Nyo kelaparan, ya Allah. Nyo pengen minta kapado Engkau. Kok di sarugo minta lansuang datang. Kok di dunia, ambo sawo lo." Iyolah, diagiah dek Allah di situ tu, ah, diagiah biji-bijian dek Allah. Apo diagiah? Oh, batanam lo Adam. Batanam lo Adam lo. Batanam Adam. Sudah tu, yo batanam, diagiah biji-bijian dek Jibril. Apo Jibril, yo biji-bijian batanam lai kau. Kok kito masih di Adam, iyo bausaho, bausaho. Sudah bausaho, baru dapek. Iyolah batanam Adam. Batanam Adam. Sudah batanam, lah masak, sudah tu ka masak, apo yang takana? Ka masak, apo takana? ka mamasak, kok ndak ado api, kok kini yo murah, tingga mancolok jo iduang lai, ka dindiang. Ha, dulu jo api. Minta api ka Jibril. Jibril minta api. Ambo ka masak di dunia. Iyo. Diminta ka Allah. Allah, Adam minta api ka diuntuak di dunia. Ah, kecek Allah, mintalah ka malaikat Malik, panjago pintu narako. Pai Jibril ka malaikat Malik. Wahai malaikat Malik, minta api narako ko ka untuak Adam di dunia. Sagadang bijo bayam jadinyo. Ah, kecek malaikat Malik, indak buliah. Baa tu takah tu, sagadang bijo bayam api narako diangkuik ka dunia, anguih langik jo bumi, jo Adam-Adam tu anguih dinyo tu mah. Tamanuang malaikat Jibril. Pai ka Allah. Ya Allah, ndak dapek si Malik minta. Minta nah saparo dari bijo bayam. Minta saparo bijo bayam. Wahai Jibril, Malik, yo. Minta api narako ko, ha, ka untuak Adam di dunia. Sagadang bijo bayam jadinyo. Indak buliah, cek malaikat Malik. Piliah mah, cek malaikat Jibril. Ah, seandainyo sakarek dari bijo bayam, api dunia ko diangkuik ka, api narako ko diangkuik ka dunia, kariang aia di dunia. Jo aia katiak Adam tu kariang nyo tu. Oh, ndak bisa caro minta, ah, caro minta. Ngadu lo ka Tuhan, ya. Ya Allah, ndak dapek doh. Ah, minta api narako tu lai, titah daripado ambo. Minta api narako tu indak nampak, tapi taraso. Singkek carito, ibu bapak, barulah diagiah dek malaikat. Malaikat, ah. Mano manuang mak boleh do jo mak lewat. Mano? Ah, diminta dek malaikat Malik, diagiah. Diminta Jibril, diagiah dek malaikat Malik. Ah, pituah malaikat Malik, ibu bapak. Wahai Jibril, sabalun engkau angkuik api narako ko ka dunia, tolong engkau randam dulu di Sungai Sarugo. Dirandam dulu. Tujuah kali randam, baru engkau angkuik ka dunia. Tolong, tolong randam dulu. Ah, barandam lo dulu di sungai mak api ko. Sudah tu barulah digungguang pak api ko ka dunia, digungguang dek malaikat Jibril. Dicari di ma ka malatakan api ko nan sangek-sangek. Padahal ngenek sabana ngenek. Di ma digungguang, cari lah tampek, di ma tampek ka malatakan, di ma tampek ka malatakan, tabang jo malaikat Jibril. Kiro nampak gunuang, nampak gunuang dinyo, nyo lambek-lambek ka gunuang, nyo lambek-lambek latak, tah! Malatuih gunuang, api tadi baliak ka narako, pecahan angek daripado gunuang, gunuang tadi tabagi manjadi anam bukik, pecahan daripado angek itulah yang kito gunoan di dunia. Barangek tu, Mak, ya. Barangek tu. Patuiklah amak, amak ambo ko ndak amuah masuak narako. Ya. Iyo, pengen ka sarugo sadolah, ya, kan? Oh, batujuan lai. Lai pengen ka sarugo? Lai. Ndak ado cana singgah ka narako ge ndak amuah. Singgah sabanta, gai. Kalau takah tu angek, iyo ndak talok urang, ya. Ha, tu mangkonyo acok-acok minta ampun. Ditarimo tobaik Nabi Adam di 10 Muharram, hari Asyura. Di hari a tibo hari tu? Bisuak. Ha, bisuak. Bisuak tibo hari. Ha, ditarimo tobaik Nabi Adam di 10 Muharram, hari Asyura. Hari tu ditarimo tobaik Nabi Adam. Ah, minta ampun ada. Sia nabinyo lai? Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus alaihissalam, ibu bapak, katikonyo kalua dari paruik ikan, dimakan dek ikan, atu Nabi Yunus maajak umaiknyo. Diajak umaik baiman ka Tuhan, a kecek umaiknyo yang mangkang tu. "Jikalau engkau durhaka kapado Allah, wahai umatku," kato Yunus, "azab Allah akan datang, segera azab Allah datang." A kecek umaiknyo, saking durhako umaiknyo, manga segera, langsuang kini, langsuang kini, langsuang kini. Bara ka durhako umaik. Langsuang kini. Kironyo Tadilah ragu saketek antaro Yunus dengan azab Allah tu, nyo pai maninggaan kampuang, nyo naiak kapa. Katiko naiak kapa tu, ibu bapak, kapa kironyo baulah lo. Kecek urang kapa, sia nan mambaok bala. Panjang caliak ka Nabi Yunus. Mungkin si Unuih tu lah. Baunti lah wakatu tu, kironyo Nabi Yunus dicampakan ka lauik, dimakan dek ikan, ikan kantri. Iyo, ikan nun. Dimakan dek ikan nun, gadang ikan nun. Gadang. Dimakan Nabi Yunus, diluluah Nabi Yunus. Diluluah Nabi Yunus, jan kunyah. Luluah. Kok kunyah jadi Nabi Yunus? Diluluah. Kalam sabana kalam di paruik ikan. Kalam sabana kalam. Takana kapado Allah, taibo ragu kapado Allah, wakatu tu minta ampun. Dek ragu ka Allah, dek Allah tu patun datang azab tu. Duto lo tuan, ndak ragu lo stek. Dek takah tu lah dihukum dek Allah, dimakan dek ikan nun, sahinggo batobaik di dalam paruik ikan. Doa Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Direpek. Cubo lian. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tu dibaco Nabi Yunus taruih. Itu tu, maaf, sia di dalam kasusahan, acok mambaco tu, diagiah ka lapang dek Allah. Zikir. Artinyo, Yunus minta ampun kapado Allah Subhanahu wa Taala. Tu mako di bulan Muharram ko dianjurkan bana minta ampun. Baru tabik mual ikan, tabik paniang ikan. Kama ka dicari apotik di dasar lauik tu. Tapaso mamutah kalua, pai kalua, dimutahannyo Nabi Yunus. Pado 10 Muharram, hari Asyura. Tu lo hari itu. Sia lai, Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh. Nabi Nuh, ibu bapak, lah sakian-kian tahun badakwah, lamonyo badakwah, tapi yang maikuik ka inyo hanyo limo, tujuah, lapan urang. Sia yang barani, sia yang gatabah tu. Kalau pesantren, lah batahun-tahun buka pesantren, dalam satahun lai naftar surang. Dalam satahun, naftar surang. Kalau mangaleh, lah batahun-tahun ngaleh, dalam satahun surang yang ka mambali. Liek muah ka ngaleh tu. Kok amak liek muah ngaleh tu? Indak. Tu Nabi Nuh, tabahnyo. Oh, Pak. Mak. Ui. Nyo ajak dek Nuh umaik ko, "Wahai umaikku, berimanlah kapado Allah Subhanahu wa Taala." Umaik jan ka didanganyo ceramah Nabi Nuh. Jan ka didanga dakwah Nabi Nuh, nyo tutuik talingo e. Nyo tutuik talingo. Jan ka didanga lai, tutuik. Sahinggo doa Nabi Nuh ka Allah, "Ya Allah, umaik Engkau yang durako ko, ya Allah, punah nyo lalai. Bana nyo isuak, ka kapia jo anak e tu." Kiro tu, diagiah ilhamlah Nabi Nuh untuak mambuek kapa Nabi Nuh. Disuruah buek kapa. Lah tabuek kapa, ibu bapak, dibuek kapa di ateh bukik. Ado kampuang di bawah, ado bukik, di ateh kapa tu bukik. Kecek kapia Quraisy. Di ateh bukik buek kapa. Oh, iyo. Lain, lain manyimak amak yo. Aku ciek lah. Yang salabiahnyo ngango je, Pak. Iyo, ni kecek asal. Iyo, iyo, iyo. Di ateh bukik buek kapa. Lah sudah. kapa Nabi Nuh. Kironyo aceh kapia kureh mah. Oi Nuh, eleh angko. Baa tu di ateh bukik buek kapa. Ma di ma ka berlayarnyo tu? Kecek kapia Quraisy kapado Nabi Nuh. Oh, caliak Nuh tu, Nuh lah mulai paniang, lah mulai tabaliak kaji banyak. Kecek kapia Quraisy di kampuang tu mah. Kironyo nan kapia Quraisy tu, indaknyo ino jo Nuh doh. Nyo bae pai ka kapa Nabi Nuh nan lah sudah tu, nyo bae monggoh di situ. Bara ka durako tu mah. Nyo bae monggoh di kapa Nabi Nuh, lah tabuek gonggok tigonggok nyo bae lai. Ah, sudah tu banyak tu. Babondong-bondong urang ka kapa Nabi Nuh, lah ampia panuah kapa Nabi Nuh tu mak dek najis. Bahkan ado kapia Quraisy, ado surang kapia lah gaek, alah gaek stroke, kaki tengkak, tangan stroke, tapotong ka sinan tu. Apo nan ciek kapa Nabi Nuh? Ha, sakik stroke-nyo, tengkak kakinyo pai ka kapa Nabi Nuh. Katiko ka monggoh pai manjalan, kiro tagalincia, tajilapak. Ah, lansuang batumpuak di situ tu. Inyo bangkiklah daripado tampek tu, kironyo ajaibnyo ibu bapak, cegak daripado stroke-nyo. Lansuang tagok tagak. Lansuang coga model. Oh, nyo pai ka kampuang, urang kampuang sadolahnyo eran. Saluruah urang kampuang kalua wakatu tu, eran kapado gaek tadi. Dek a ko, siek ko, patang ko, mularaik ko bantuaknyo. Tah, ambo pai ka kapa Nabi Nuh. Ha, jatuah ambo ka najih tu. Ha, taleak ka badan ambo, cegak sakik ambo. Woi, tu a kecek urang tu, banyak lai, banyak lai. Saluruah urang sakik-sakik di kampuang tu pai ka kapa Nabi Nuh. Mak diangkuiknyo embe je surang mak tu, ubek. Ah, lansuang pakan dikikih, ado lai dikikih bakeh-bakeh tu, sahinggo barasiah kapa Nabi. Barana jahek kapia Quraisy tu, kok Allah ka manolong, ditolong jo. Barasiah, inyo lo barasiah liak. Barulah, ai umaikku yang beriman, capek naiak ka ateh kapa umaikku, basonyo ka tibo banjir gadang, dunia ka diganang dek aia. Masuaklah saluruahnyo. Binatang ge masuak, urang ge masuak. Salamo babulan-bulan di dalam kapa Nabi Nuh tu, ah, lansuang anaknyo lah diajak dek Nuh ka kapa, indak jamuan. "Oi anakku, baolah capek naiak kapa, aia makin gadang mah, indak bukik lai tinggi, wah. Bukik tu tinggalam tu mah, indak ge doh." Kironyo lansuang tabana, mati. Ha, kironyo kalua dari kapa tu, salamaik dari kapa tu, pado 10 Muharram hari Asyura lah tu. Hari Asyura. Banyak Nabi Adam, Nabi Yunus, alai tadi tu. Ah, Nabi lima. Yunus, Nuh, alai Nabi Musa alaihissalam. Baa Nabi Musa ko? Nabi Musa, inyo salamaik dari kejaran Fir'aun di 10 Muharram hari Asyura. Nah, rajanyo ko, Fir'aun tu sangaik jahek ko, Mamak. Sangaik jahek. Ndak amuahnyo bariman kapado Allah doh. Inyo baa, inyo nan Tuhan katonyo. Inyo Tuhan, jar. Inyo Tuhan. Barana ka tawak jo Allah, barana ka santiang makrifaik awak jo Tuhan, ndak, Tuhan ndak ka manjadikan awak setara dengan Tuhan. Ko kini alun dima-dima makrifaik lah ngaku lah jadi Tuhan. Ah, tu, tu, dek Firaun ko ngaku jadi Tuhan. Cubo ambo tanyo dulu. Perbuatan yang mambuek Allah marah, setan marah apo? Yaitu urang mangaku jadi Tuhan. Pernah di dakek lauik tu, ibu bapak, Firaun ko bakato, "Ana rabbukumul a'la, ambo Tuhan kalian yang tinggi." Oh, setan pantang-pantang lari. Pontang-pantiang setan lari. "Batua lari angkau setan," cek Musa. "Itu paja dalang ngaku jadi Tuhan, ya. Ngaku jadi Tuhan, batua lari angkau." "Iyo, ambo takuik. Inyo mangaku jadi Tuhan, beko bala tibo ka inyo, ambo kanai lah beko. Bialah ambo lari." Ha, setan tu cameh jo urang ngaku jadi Tuhan. Jankan awak lai tu, setan-setan tu cameh jo urang ngaku jadi Tuhan. Awak urang nan ngaku jadi tuan tu ngeri lo. Ambo ado lo ambo pernah danga urang ceramah. Ado lo buya ngaku jadi Tuhan. Inyo Tuhan je. Pernah ambo danga ceramah. Bakawan wak jo aia, awak aia. Bakawan wak jo nasi, awak nasi. Bakawan wak jo Tuhan, awak tu. Ha, Tuhan jo jamaah tu lah. Banyak lo jamaah mak urang kayo lo. Nyo Tuhan je. Tu heran ambo. Kok ambo tanyo ka buya ko, bae, bakawan buya jo wawau, ba? Buya Tuhan. Tu mangko Firaun ngaku jadi Tuhan tu. Mungkin maripaik Firaun dapek dinyo. Ah, kironyo ibu bapak, kato Firaun ko ngaku jadi Tuhan. Ah, keceknyo, ambo bisa maiduik, bisa mamatian. Ambo bisa maagiah rasaki, inyo rajo. Banyak, inyo maagiah rasaki, inyo maiduik mamatian. Kok iyo bisa maiduik mamatian, ba Firaun? Diuji di Firaun. Diambiaknyo urang duo urang, diambiaknyo prajuritnyo duo urang. Bawa kamari. Kironyo dibunuah surang. Wah, mati surang. Dibianyo iduik surang. Nak, bisa ambo maiduik mamatian tu ah. Kan pakak utak tu. Ah, tu mangkonyo, nyo ngaku jadi Tuhan. Bahkan Siti Maisitoh. Siti Maisitoh, mak, di zaman Firaun jo tu. Yang sangaik kejamnyo Firaun tu. Ndak amuah ndak mangaku jadi Tuhan, manjadi hambo ndak amuahnyo tu. Ah, kecek Maisitoh ko karajonyo manyikekan rambuik anak Fir... Ah, karajo Maisitoh ko nyo sikek rambuik anak Firaun. Subhanallah, walhamdulillah. Nyo bazikir jo yang kapalo anak Maisitoh disikeknyo jo, anak Firaun disikeknyo jo. Kiro batanyo anak Firaun ko, "Oi Maisitoh, Tuhan yang kau baco-baco tu sia tu?" "Itu tu Tuhan ambo, Tuhan engkau, Tuhan ayah engkau." "Oh, indak, kecek ayah ambo inyo Tuhan." Yang ko pakak, ah. "Oi, ambo katon engkau ka ayah ambo." Kecek. "Engkau katon, ambo katon engkau ka ayah ambo." Diimbaunyo ayahnyo. Dikaduan ka ayahnyo, "Oi, ayah Tuhan." Tu ayah Tuhan lah, eh. Nyo anak ayah mah. "Ayah Tuhan, iyo, Maisitoh, suaminyo, anak-anaknyo ndak amuah mangaton engkau jadi Tuhan. Keceknyo ado Tuhan salain engkau, katonyo. Engkau ko hambo ko mah." Oi, berang Firaun, berang sangaik berang. Ma Maisitoh ko. Ah, sudah tu, baru disidang Maisitoh. Maisitoh disidang. Disidang Maisitoh, ibu bapak, sampai laki bini samo batigo baranak, baduo baranak dimasuakan ka dalam kuali, diabuih iduik-iduik sampai mati, sahinggo kuburan Maisitoh harum saharum-harum. Jadi awak kok lai mampartahankan tauhid di dado awak, insya Allah harum kuburan awak. Tahankanlah sabana tauhid di dalam dado. Tu, ah, kironyo Musa tu dikaja di Firaun ko. Dikaja di Firaun, kironyo tibo di dakek lauik, Firaun jo tantaranyo, diagiah ilham dek Allah, "Wahai Musa, lambuikan tungkek engkau ka lauik." Kiro ibu bapak lauik tabalah. Lauik tabalah, lari Musa jo ka umaiknyo, tibo di subarang, yang Firaun jo tantaranyo tibo di tangah lauik. Lah tibo jimaik umaik Nabi Musa ka subarang, ditutuik dek Allah lauik. Pah! Kironyo mati Tuhan. Yo Firaun tadi, tu mangkonyo Firaun tu sombong, sombong. Jadi ndak buliah sombong-sombong nah, Mak. Ndak buliah sombong-sombong dah. Kalau sombong-sombong, wak jadi ratu Firaun, wak. Rajo Firaun lah ado. Ah, ratu Firaun lah iko, kok sombong-sombong. Jan sombong, ah, sabab Firaun ko sombong kapado Nabi Musa, sombong kapado Allah, tu mangko dicaian dek Allah. Nan mano ado tukang salawaik nyabuik mah. Dangakan firman di Quran yang jujur. Di surah Al-A'raf ayat kataruah, ayat 127, "Wa inna faqahum," dengan khairun. Ka Nabi Musa bakato Firaun, "Wahailah Musa, andak parmaklum, Sabananyo kami nan bakaum-kaum tinggi dari engkau, tuah batimbun, bapangkat tinggi, kalabiahan basusun. Itulah kato Firaun laknat ka Nabi Musa, manunjuakan pangkat. Uju jo congek balimpah-limpah, Firaun lah nyato urang si kapia. Parentah lah turun dari Jibrail ka Nabi Musa supayo mausia, mausia Firaun dari nagari Masia. 10 Muharram ari Asyura di Lautan Merah Firaun lah maningga, lah sampai aja dek mangaja Dapek mak tu. Aturan tu masih kawai dapek tu. Ah, tu 10 Muharram ari salamaik lo Nabi Musa dari kejaran Fir'aun. Sudah tu lai Nabi Ibrahim. Kok ka dibaco Nabi sadolanyo abih ni, Mak? Iyo. Ah, sampai pagi. Oh, iyo sanang jamak ambo nan padiah mariak-riak sabananyo. Ah. Ah. Alah, Nabi Ibrahim lai. Nabi Ibrahim alaihissalam selamat dari api kobaran api panas pado 10 Muharram ari Asyura. Katiko itu, ibu bapak, Nabi Ibrahim di karajaan Namrud. Katiko tu dipunahannyo tuhan-tuhan karajaan Namrud tu. Nyo yang disembah kalau Namrud tu, ndak inyo ngaku inyo Tuhan doh. Ado patuang dibueknyo, kadang-kadang patuang tu dibueknyo. Inyo buek patuang tu, inyo lo patuang tu sambah. Jadi inyo buek Tuhan tu. Inyo mambuek Tuhan lah. Tadi, inyo mangaku jadi Tuhan. Lain-lain nyo urang, ya. Ah, nyo sambah patuang tu, nyo agiah patuang tu nasi, gai, nasi lamak, nasi kunyik, talua. Kan ado lo urang tagak tu, kan. Dulu talua diagiah ayam, diagiah kalang ayam, diagiah ati ayam, gilo. Ah, diagiah Tuhan nyo makan tagak. Akhironyo, yang Nabi Ibrahim alaihissalam, nyo dek mancaliak Namrud takah tu, tangguang engaknyo tu. Katiko Namrud pai, nyo pai ka tampek tu, ibu bapak, banyak patuang, ko patuang, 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 patuang. Di tangah ko ado patuang gadang. Akhironyo, nyo ambiak kapak, nyo pancung kapalo patuang tu sadoalahnyo. Hanyo tingga patuang nan gadang. Nyo latakan kapak di dado patuang nan gadang tu, manggayuikan. Kironyo, Namrud pas masuak ka suraunyo, inyo tu surau lah namonyo, tapi ibadah. Dicaliaknyo Tuhan lah baserak-serak. Baserak-serak Tuhan wak ko. Batua takah ko ko. Nak tacampak-campak kapalo Tuhan. Ha, kironyo, sia karajo ko? Ado urang bakato ka Namrud, "Tadi ado ambo mancaliak." Nah, Ibrahim masuak ka dalam. Mungkin inyo ndak. Ah, imbau Ibrahim. Diimbau Ibrahim, ibu bapak. Di sidang Ibrahim bakato, "Ibrahim, iyo, engkau nan mambunuah Tuhan kami." "Indak doh." "Duto engkau?" "Indak doh duto." "Cubo engkau caliak nan gadang tu, Tuhan nan gadang tu." Dicaliaknyo di Namrud Tuhan nan gadang. Baa nyo? Tu ado kapak di lihia. Mungkin inyo. Itu Tuhan lo, Tuhan itu. Mungkin inyo nan mambunuah tuhan-tuhan ketek tu. Ado kapak, ado kapaknyo. Di ma cari kapaknyo? Ah, kecek Namrud tu. Oi, eleh! Ma lo bisa nyo bajalan malokok-lokok ka patuang-patuang nan ketek tu, tu. Nyo jo patuang, ah, cek Ibrahim, nah waang nan eleh. Nah jaleh nyo ndak bisa manga-manga, sambah jo lai. Iyo, iyo lo mana je Namrud. Iyo lo mana, bapikia lo Namrud malam tu. Bapikia lo, iyo lo mana. Bapikia lo jo jamaah. Nah, iyo lah, iyo lah, iyo lah. Bapikia samalam. Kironyo, indak jo dapek patunjuak daripado Allah, ndak ado duto Ibrahim ko duto. Paginyo, Ibrahim dikabek, ah, dipalantiang ka dalam api. Dipalantiang ka dalam api. Tak ado carito dek Ibrahim. Waang munuah Tuhan kami mah. Bialah, bia kami buek ka anak Tuhan suak. Yang pantiang Tuhan kami batu. Ah, dipalantiang Ibrahim ka dalam api, ibu bapak. Tiponyo yang innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah kuaso ateh tiok-tiok sasuatu. Sia yang ka manolong agamo Allah, Allah akan manolong inyo. Sia yang ka manolong agamo Allah, lai awak tolong agamo Tuhan, pasti Allah akan manolong awak. Jan ragu-ragu. Katiko tu, sabiang kulik indak cabiak, salai rambuik indak putuih di dalam api. Allah bakato ka api, "Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Oi api, adolah engkau dingin samo Ibrahim. Salamaikan Ibrahim, kato Allah. Salamaik Ibrahim. Api gadang, ibu bapak. Ibrahim di dalamnyo tapuruak. Basonjak-onjak otuang Namrud jo jamaah. Matilah Ibrahim, anguih, anguih, anguih. Kironyo lah tibo baro jo lai. Ibrahim tanang duduak. Tanang duduak. Pun dimande, ndak mati paja lah. Bukannyo batambah imannyo kapado Allah, ibu bapak. Iyo santiang sihirnyo, ya. Santiang sulapnyo. Kalah di dikuzernyo. Santiang sulapnyo. Ah, ndak tu bariman. Ah, itu tu salamaiknyo Nabi Ibrahim di 10 Muharram, hari Asyura. Banyak kemuliaan di dalamnyo. Banyak kemuliaan di dalamnyo tu. Ah, mako dari itu, di hari itu beko mulai bisuak kito disunahkan puaso Asyura. Mulai bisuak Minggu, Senin, Selasa, 3 hari. Oh, ndak talok 3 hari ngko, 2 hari je lah. Ndak talok 2 hari ngko, ah, sahari je lah. Ndak talok sahari ngko, mati je lah, ndak puaso. Ndak jo talok lah diigiah kulik, ndak jo talok. 3 hari ndak talok, ah. Mulai patang. Ah, ndak baa doh. Nyetongannyo kan beda-beda. Indak baa doh. Mulai patang buliah, mulai bisuak buliah puaso. Ah, ndak baa doh. Yo, yang penting kito puaso memuliakan bulan Muharram, hari Asyura. Ah, ndak baa. Ya, Mak, ya? Jaleh tu puaso bisuak. Ah, tapi Senin tu, kalau kami biaso di pondok mambuek bubua Asyura namonyo. Siko lai? Alah, iya, lai bubua Asyura. Hah? Kok ado kini ndak, ah? Ah, ya. Ah, ado puaso Asyura, ah, bubua tu dibuek tu. Niaik dalam ati. Wa allafna baina qulubil mu'minin. Pokoknyo saiyo sakato kito. Kok di rumah bueklah bubua Asyura, saiyo sakato aduak bubua Asyura. Ah, bubua Asyura aduak, saiyo sakato kito dalam rumah. Oi, mapulai, jan berang-berang jo kambo lai, labiah ni ka pitih. Ah. Oi, anak, jan mano-mano lai. Niaik dalam ati, saiyo sakato, oke? Ah, saiyo sakato awak. Apo? Ndak takana dek kato, yo ndak, ah, ndak lo saraiknyo tu doh. Manjadi bubua ke lah jadi. Ya. Jadi kironyo ndak baco tu, kiro ndak jadi bubua, ya kan? Jadi kolak sarabi, ya kan? Ah, ya. Jadi, bisuak amak-amak ambo ko tolong puaso, mayanglah dulu, ndak baa doh, mayang alun puaso, tolong puaso bisuak, sakurang-kurangnyo 3 hari, itulah sakurang-kurang. Bana tu lah awak samo awak mah. Ya. Nah, tu jan ago-ago je lah tu. Jan dapek, jan dapek, jan dapek. Jan ago-ago, ya. Ah, janlah sahari je mah, ago je. Tapi awak kamaruan sarupo be. Ah, 3 hari lah paling kurang, ya. Puaso kito, beko kito sahur awak, ah, puaso awak, insya Allah. Siapo yang puaso di 10 Asyura, di 10 Muharram hari Asyura, inyo akan diampuni dosonyo satahun ka balakang. Di siko, sia ndak badoso, tunjuak tangan, capek muko. Iyo, doso salah, Bang. Ha, jadi kok puaso lah bisuak. Ha? Ayam mu badoso lo. Badoso lo, sia awak kan ndak badoso, ya, Mak, ya? Jadi, urang yang badoso tu, mah, bausaho taruih mangejar ampun Allah dengan banyak zikir, banyak amal awak. Ah, puaso, kok yo kito badoso sadoalahnyo? Ah, puaso kito bisuak. Bagaimano jamin Allah malalui Rasulullah akan diampuni doso kito satahun balakang. Kok ado awak bagunjiang satahun balakang, untuang diampuni Allah. Anak urang basabuik anak urang, ka anak urang, urang ka urang. Ya, ado ati nak barasiah, untuang-untuang barasiah ati awak kini ko nyo lai. Ya, sabab ati ko nan payah. Urang buek rumah baru paruiknyo nan sakik. Urang mali oto kaniangnyo nan sakik. Urang balaki kayo nyo pai ka rumah sakik. Oh, Pak Doktor, pareso tensi ambo, Pak Doktor. Dipareso dek doktor. Oi, 150 tensi amak, ah. Baa tu capek ko naiak ko, biaso lah, biaso 110, ayo doktor. Baa tu kancang ko naiaknyo? Iyo, tetangga ko lah bali oto. Tu dek a tu. Ati indak barasiah. Ha, tuan-tuan, kito puaso bisuak, Allah apuih doso kito, doso satahun balakang. Tu di bulan Muharram ko, kito zikir banyak-banyak minta ampun. Astaghfirullahalazim min kulli dzambil azim wa min kulli maksiatin saghiran aw kabiran, zahiran aw batinan, qaulan amdan wa khata'an, sirran wa jahran, wa alaniyatan, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahimal mukminin. Astaghfirullahalazim min kulli dzambil ainaini, minta ampun aku akan Allah yang besar daripado tiok-tiok doso duo mato aku. Astaghfirullahalazim min kulli dzambil udzunaini, minta ampun aku akan Allah yang besar daripado tiok-tiok doso duo talingo aku. Kama ko? Awak mambaonyo, wah, timpaknyo kalangkabuik sadolah. Alai dapek istighfar tu. Lai dapek istighfar tu, doh. Ah, dapek minta kumpuak yo. Amalan soleh, eh. Ah, jadi amak-amak, banyak kemuliaan di bulan Muharram ko, apolagi 10 Asyura tadi. Ah, kito usaholah sakurang-kurang amalan kito, puasolah kito di bulan tu, Allah apuih doso kito satahun balakang. Untuang-untuang ibu bapak, di dalam panyampaian ambo tadi, talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang. Ambo minta maaf kapado ibu bapak. Iyo, sabab ambo ko baa, ambo ko samo takah urang lah biduak, Pak. Biduak tirih pandayuang singkek, lauik sati rantau batuah. Kok sampan ambo hanyo sabilah papan, pandayuang ambo hanyo sabatang pintiang, ndak mungkin sampai ka subarang. Jadi, kok ado amak-amak ambo yang tasingguang suaro ambo kareh, payah mak lalok dek nyo, maaf ambo sabanyak-banyak, lai bamaafan tu. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kalau gawa mintak ditimbang, kalau doso ampun nan labiah. Atai-atai si bungo atai lah kambang bungo sitawa, walaupun tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marpati batalua ijau tibo di lantai pacah balah, lukonyo ati bukan dek pisau, antah dek galatiak ujuang lidah. Bukan tamilang mangulam pai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamakan. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek gadiangnyo, manusia tadorong dek ebat, santiang sarato rancak. Sabalun tajadi nan bagian, sakali lai, lai.